Hello, sob manu ke good evening. Etu video tu Facebook pra poisa kamabole nimite kun kun pra kam kuri ase, tai khan nimite ase. Aro ami khan sob pra jane, Facebook pra poisa kamabole nimite tu moi khan ke content monetization lage. To moi ekta video banai na Facebook te upload kurise, content monetization pabole moi khan kina video upload kuribo lage aro kina history khan tu thali thakbo lage koi kena. To etu video ke sa piche bishi manu pra request kurise moi ke, etu Facebook team khan ke kina report kuribo, kina request kuribo, content monetization pabole nimite etu video banai dibi koina. Etu pra etu video tu tai khan nimite ase. Etu 100% sure tu nohoi de. Apni khan report kurile bi apni khan la Facebook te problem thakise koile tu content monetization tu napabo. Aro etu video shuru nokura age ke moi apni khan ke ekta request kuribole mon ase. Etu tu moi la notun YouTube channel ase. Sai na sai kena morom pra apni khan subscribe kurina rakhi dibi de koina apni khan ke etu bi request kuri di ase. To chalo, ami khan pra time waste nokuri kena ami khan la topic shuru kuribo. Aji etia ekjon pra tai la Facebook account ke sabole nimite ani kena ase. To etu banai dia time te moi apni khan ke bi share kuri dibo. To etia screen record te jabo. Apni khan eke ki kuribo lage koile to, etu Facebook te jabo lage. Etu Facebook te jabi. Etu Facebook ja piche te apni khan pra dikhi ase, etu main profile, etu phale corner te, right side te, etu ke tapabi. Etu ke tapai kena apni ki kuribo lage koile to age, etu professional dashboard to etu ke jabi. Etu ke tapabi. Tapa piche te etu content monetization etu dikhi ase na, etu ke tapabi. Etu ke tapai kena sabi, tai ke subscription bi pa nai, content monetization bi pa nai. To etu ke tapai na apni khan etu screenshot kuri lobi. Hoise. Etu screenshot ki karne loise moi piche te koi dibo. Etu piche te back kuribi, kuri kena olop niche ahibi. Ahi kena etu help and support dikhi ase na, etu ke tapabi. Etu ke tapabi. Aro etu ke tapa piche te ki kuribo lage koile to etu support te tapabi. Etu ke tapabi. Tapai kena etu ke tapa piche ke aro etu te ahibi, support inbox te tapabi. Etu ke tapai kena manu khan pra apni laga video ke report kuri na ase na nai etu sabi, aro apni pra manu khan ke report kuri na ase na nai etu khan sabi. Etu duita te bi green tick paise koile to apni ke content monetization pabole chance ase. Nohoile ba etu ke red ase koile to apni khan ke content monetization pabole chance nai. To etu sa piche ke etu thik ase koile to apni khan ki kuribo lage koile, etu niche phale sabi, report a technical problem, etu ke tapabi. Etu ke tapai dibi. Olop time lobo. Etu ke tapa piche ke niche ke etu include dikhi ase na, last phale, etu ke tapai dibi. Aro etu tapa piche ke apni ke ena dikhai dibo. To apni khan pra Facebook page khuli kena ase. To Facebook page ke report kuribo koile to etu page ke tapabi. Aro ena nohoi kena apni khan Facebook account prai, profile prai professional mode poisa kamabole nimite banai kena ase koile to apni khan etu profile te jabi. Etu profile te tapabi. Tapa piche te apni khan ke etu dikhai dibo. To eke apni khan ki kuribo lage koile to etu dikhi ase na, upload from phone. To etu tapai kena eke te moi khan pra screenshot kurina rakha to etu upload kuri dibi. Etu upload kura piche ke etu describe issue te ahibi. To etu issue te ki likhibo moi to apni khan ke dikhabole mani ke already likhi kena ase. To moi etu direct copy kuribo. Copy kuri kena direct etu describe the issue etu ke paste kuri dibo. To kunba likhibole dikdar ase koile to moi etu comment section te tag kurina rakhi dibo, apni khan etu para loi lobi. Ena kuri kena apni khan etu last wala sabi, etu right side te black dikhi ase na, etu te submit kuri dibi. Etu te apni khan ketia tapabo, olop time lobo. Etu khotom nohoa tak apni khan rukhibo lage. Etia report hoise. To apni khan enia report kuribole paribo. Etu ekla nohoi, aro next time te etu content monetization pa piche te bi kunba video para to poisa kamabo napare. To etu nishina video para poisa kamabole kina enable kuri dibo, etu khan la video bi moi next time banai dibo. Apni khan lagise koile toh comment kuri dibi, aro apni khan subscribe kurina, like kurina, motive kuri dibi.